Bueno, amigo. Mira, una preguntita por aquí. ¿Dónde queda un café internet? Mi hermano bebe. Allá en la cuadra hasta que... Oye, cójale, cuidado, mi hermano, cuidado, ¿qué? Hermano, discúlpame ahí. ¿Dónde queda el café internet? Si lo que yo soy nuevo por aquí, vale. Por eso allá, ve. Allá donde está la cuadra aquella que viene allá al poste, vete ahí. De hermano, gracias. Buena, compa. Bueno, pues, ¿Todo bien, qué? todo bien. Bueno, una preguntita para aquí. ¿Dónde queda un lavadero de moto? Vale? Lavadero. Ay, ¿qué va? ¿Qué tiene? De hermano, discúlpame ahí. ¿Dónde queda el lavadero? Discúlpame. Pero para tomarte algo para que te... De hermano, gracias. ¿Oíste? ¿Qué? Buena, amiga. Bueno, amigo. Amigo, una preguntita. ¿Dónde vive el señor Felipe, el que arregla los televisores? Si no que estoy perdido, no sé cuál casa es. Sí, no estoy más viva allá en la casa. ¿Qué? ¡Ay, amigo! Amiga, discúlpame ahí. ¿Dónde es que vive? Con tanta calle aquí para allá, amigo. Amiga, muchas gracias.